Jotono dipor kaham friends rokno, tabuk khe ang muya phai se sokpaikha, muya chana muchungma balokha, hinkhe nai naio ongkhoya, hinkhe tini khe waisa bai manwi rikha, obo tamo muya norokno ang phunuknai, muya hinkhe ang aswk khe thokjago, jesa muya phano wngthung thokjago, eko wandal muya, akhwni kwbangno ma bwkha chwng masa tam omo tin char phaitino chanai, yang bo kotor kotor bwla. Hinkhe muya hinkhe joto borokno thokjak hwno, thokjak khna hinwi kha khaio. Hinkhe muya hinkhe thokjago, muya watwi teibo thokjago, hinkhe muya watwi khe manthokya o jaga. O bagwi nai. Hinkhe yang khe bo chakhuma rasta nai naidi saka phaising twi norok waisa phano phunukya ang norokno. Bwthai thaisa phano kwrwi o jaga sudu bwlai. Yang khe bo kokya. Bwthai thai tongkha. Jotono phung kaham, tabuk khe ang bazaro thana bagwi phaijak, tok phalwina hinwi norokno sajak ani LB o. Hinkhe tabuk tok phalwinani bagwi phaijak. Chini ayang to gari habya, lama chayani bagwi rel lama o halujak alada. Omo kokni bagwi thangya, hinkhe dukan jora phaijak, parani dukan jora. Gari phaiyakho, gari naising tongo. Hinkhe norok nai tongdi tini vlog no paithak jora se asak. Tabuk khe gari sokpainai thangwi tongo bazaro. Saichung susu kebo se bachayakho parani bororok. Ang simi se thang tongo. Yang khe bo ani tok o bisingo no dajak bag thainwi. Watwi, watwi, watwi. Kosto. Watwi rok bai se nai tok rok phalwi ma phaio. Tok rok phalbai hati rok khai nogo kiphilwi tongkha. Watwi phaimani naidi lama bwswk kisi. Abo se ang himwi se phaio. Baisong nogo hapnai, bai kotorni nogo, bagwino ang himwi phaikha. Bini nok hinkhe bazar bwswk hachaliya gana no. Hinkhe bini oro habwi gana. Watwi bo kisa kisa phai tongo. Tabuk khe thaising khe watwi bangjak se, tamo khe kisa kisa phai tongo ta. Gana no thanda khe aram khe himwi tongo saichung no. Ama khe da kun nok kisi hinwi o jaga ha alada lui tongo. Yang naidi nokha rok kosom tongkha taisa watwi phaina bagwi. Daily daily watwi selesukha yang khe flood wngbai sukha. Yang khai bo gas painai bol bai se mai songwi ma tongsio. O watwi, watwi o gas rok nahamai wng tongkha, bazar o thangmai wng tongkha bagwi nai. Omo khe bachwi muya rohormani, bo bolongno phaina hamani chwngno watwi muya ma chaya hinwi twlang chaidi hinwi rohoro. Muya awandro chana bagwi awan twi chomwi rikha, hinkhe mano khe gorok khai rinai, ang khe awandro chanai, bo khe bo. Ani baba khe bo video naina bagwi ano chalogo phunukdi phunukdi hinwi. Sultwi bobar bat nwi manwi rikha, mano omo ba khe muya bai gorok khai rinai, sultwi bobar bai muya, bo hinkhe thokjago sultwi bobar. Tabuk khe sarikni mai mui songwi tongo. Muya awandro mungsa songnai tei muya nono godok khwlainai sutwi bobar bai, obo khe amani banta. Bo khe muya kwrak wari maya hinkhe bono godok khwlai rina sinai ta. Tabuk ang mui songwi tongo. Norok nai tongdi tini video no se asa. Khe godok khwlainai. Kudugwi tongkha ani mui. Bono awandwi songnai ang kothok khe. Watwi muya bachwi rohormani. Yang bo watwi muya. Bachwi muya kwbangma rohorkha. Chwngno hinkhe ba godok mungsa, awandro mungsa, awandro khuljiya ko. Norokno tabuk ang twi phunuknai, pura ban twi kupulung wngna nai tongkha, tei kisani bagwi se pungya wng tongkha, o drain twi twi rohorwi tongo, hai hwnkhe obo bo twi pungkha yang kheto rok joto twi wngmani omo ranwi thangkha ta, twi pura omo pungjak se, tabuk khe ranwi thangkha. Hwnkhe tabuk chwng dukano thanglai tonglaio, chwrai bai ang dukano hati khaina hagana, yang bo flood wngjak hwnkhe ba, ulo khe manwi teibo dam barinai hinwi tabuk dukano swkang swkang pai tongna nai tongkha ta thangwi tongo. Hwnkhe rail rok bo joto bondo, rail lama. O sakani current buduk saka o naidi borok swnamwi tongo current bai rejak.